panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang Online Registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po na Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Pagod. Kaming ilog. Ah! Bakit mo naman pinatay? Sabi niyo po magtipid. Ba't napakapilosopo mo? Kung naging habit kong magtipid sa kuryente, kaya mo rin. Para bawas bill mo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasubong! Kumusta kam? Kumusta iton iyo ginkakabisihan? Ano kuno iton iyo ginkakabisihan? Sure na, sa sugad hini nga takna, alas 4:14, 4:14. Damo ano iton aton mga buruhaton. Ilabi na an aton mga kasugbo nga mga parag-uma, parapangisda. Kumusta ngay-an an aton mga kasugbo nga mga parapangisda? Nabati kita, big check na. Okay na iton iyo kuhida ha kadagatan. Ingat-ingat. Sana umaludlong it maupay nga panahon. Sige, uro na aton isi-share adton pinaka-latest nga weather forecast. Siyempre, gratis sa aton. Iton aton Weather Bureau nga aton maasahan kung panahon ang pag-uusapan. Anay daw, kasamang Eufem. Wala bang kombitasyon? Tuyo la niyo di pag-ungod. Lastik pati Kuya Eufem nangingimbitar. Balita yana iton katungtungan ni Patrona Barangay Santa Fe kayana in Hunyo 16. Martes nga adlaw. An aton mga BFF didi naman ha SP, nagbubunyi kay may ha ira BH, hi Ate Lisa Aboy. Kasi BH ba yun? May-ada hiya, ano in, Gibson, nga hadton iya mga coworkers. Ano kuno nga ni Kuya Eufem, ginpapabati. Balita hi Kuya Alquin Daman, ito naton didi super gupito, super tiki nga engineer. Ano naman kamo hini hingalimti. May-ada man hiya Gibson didi ha amon, diri pa daman Rivas. Anton, kay nagpatron man daman hira ha Mantang. Waray la kita pakatadi, kay bisi-bisihan man gud daman kita hat, kakano adto hiya kakulop nga adlaw. Tinimpaog kita hin hiruhimangraw adto naton mga kapatid nga nagpapalangga kan Mother Earth, iton aton hinuhuronan nga planeta. Sige, lakip la iton pinaka-latest nga weather forecast, aton daman i-share adin gig-importante nga mga paanunsyo, ilabi na adton iginlinya nga mga aktibidad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ha pagselebrar namon didi hiton ika-19 nga birthday hiton pagigin syudad, hiton amon syudad, hiton aton syudad han Borongan. Maupay pa daman kay nahitumong ha selebrasyon namon didi hiton charter in asya daman ini adton pag-arangkada han pasiuna nga implementasyon adton amon pagtaga fuel subsidy program. Sa mahini pa-update thanks much nga adton staff didi naman ha City Administrator's Office. Kun diin, asya ini adto natukahan, nangunguna nga buhatan, didi naman ha lokal nga pamunuan, base siyempre adton ordinansa nga nagtatalaan han implementasyon han nasabi nga programa, City Ordinance Number 313, Series of 2026. Adton aton mga young ones nga mga staff, didi naman ha City Administrator's Office. Alaram, siyempre, tagmamayuyo daman hin ira kasinira bagets nga amon attorney, Kuya Alexis Romeo Devora. Thanks much adto na pa-update. Asya na gud ngani at adton igin-share aton nga info ni Mano Joseph. Salamat liwat. Pero kay iya pa man la at igsusuggest, igsusuhestyon, adton ira istorya kakulop para mas magin matalunoy, hapsay, and diri gud sugad nga ma-inconvenient, nga matitingga adton pagmasada adton aton mga trike driver, samtang ira kini-claim adton fuel subsidy coupon. Kaya di 18 minutos na nakalabay alas 4 para hadto naton mga nanay, mga tita. Adto Iton magprepreparar han pangiklupon. Uy, ikaw kuno, ate. May inin stereotyping. It adi it Akaleo nga pamirik. Didi ha amon istasyon, mas mamagrasa ini hira ha amon manmuriga hit mga girl lalo. Iton amon mga gentlemen. Yes, palitaw adton magprepreparar an mga pangiklupon, ilabi na didi ha Sawang. Adton mga utanon, hala, pasyada kam. May pawada kay ngada pa hiton pasado alas 5, daw nasiring ngada hiton alas 5, pero ginatatagan pa it hin wada adton magkakagawas sa opisina, so mapalaw sira hin talali, hiton pag-abri, didi naman hiton amon agri fair, didi ha Tilang. May-ada didto mga utanon, may-ada liwat mga prutas, it nga mga panakot, an mga ininaton nga panakot, sugad hit taluy-a. May-ada ba ito gahapon? Tapos, may didto tangkong, ganas, balitaw bukas, may okra, tapos may-ada pa karubasa, may limon. Tapos pwede naman adto an nagbabanyos diyan. May-ada mga byproducts an aton mga kasagbuongan San Gabriel nga mga asosasyon. May-ada hira mga byproducts hiton coconut, may didto virgin coconut oil, tapos may naman mga an coconut oil, may-ada didto mga igindugang nga mga scent. Oo, may-ada daw gud pananglitan medyo diri gyupihi it im inaabat. Medyo malinop in talali, may didto ihidhid dinhi it imay sa piring. Tapos may didto mga banyos made of coconut. Pero diri masungot adton bahaw. Hala, pasyada kam, didi naman ha Tilang. Tapos, it nga mahilig hit mga plantitas, may-ada liwat. And it nga mga bibiyawan, hita iyo mga plantitas, hita mga orkidya o ano pa man nga mga tanom, mga hanging plant, may didto mga coco coir. Pasyada la kam, didi ha Tilang, tapos may-ada man mga duma, medyo may kamahalan adton duma. Yay! Dida naman na saruon, basta medyo mahal dit, ano, sa kapundok. Hin bilanghoy. Uy, na-miss ko tuloy. Na-miss naman tuloy adton mga taga-Baco, Ma'am Ani. San-o kamo dada man didi, ma'am, nga pwesto hiton may OPAS, Office of the Provincial Agricultural Services, ano man kuno, Ate Tini, way man. Balitaw, may-ada man didto, kanina naton kinita, may-ada man didto sab-a nga saging o aldaba, medyo may kamahalan, tag 40 pesos an kilo. Tapos, may didto saging nga hinog, it nga yellow nga lakatan. Yay, tag 70 pesos an kada kilo. Kilo naman daman kunat an im na-miss, Ate Shuk. Siyempre, fatherland, kay sadto, nagpupulay ta na mga saging. Bisan la tikang didi an am libong. Kay oras gaduhan man mag-compose. So, adton mga tanom nga saging maglabubo pati adton bunga. Hala, balitaw, siya na may-ada man tiyan na climate change. Mahal na daman iton paraliton, pero medyo makakabarabarato kamo. May didto naman pakwan nga tag 40 pesos adton kilo, matam-is liwat. May tarong, tag 50 pesos an kada kilo, and mais nga sweet corn, an pundok, lilima ka bug-os, tag 100 pesos. Speaking of sweet corn, thanks ngada naman kan agriculturist, kan iyo Kuya Joey, ka AKA, ka namesake, ano? Ka namesake ni Kuya Yudes, ni Kuya Joey Bibita. Kasi hiya adton, ano ini, hi an natukahan, hi an Officer of the Day, dida hadton kanan pan Martes nga, o, June 16, nga Agri Fair. Kakilip an nakatuka hi Ate Malu. So, gin-treat kami niya hin sweet corn. Thanks much, Kuya Joey. Uy, may naman didto mustasa. Kumusta an aton mga kasugbo nga mga parag-uma? Didi naman ha Barangay Can-abong. Maupay pa daman kay kanina in giprepreskohi. And an usa ka kudkod, 25 pesos. Pagbana-bana ta, sobra at hiya hin tunga hin kilo. Sige, ngada pa in hiton ka Biyernes, pero posible hira mag-extend ngada hiton 20. Ngada hiton Sabado, katungtungan hiton charter na, charter day hiton syudad han Borongan. Tapos an ginpipinakiana, adton aton mga my friend, adton mga igsurura na, padisit nga mga utanon, padisit nga mga duma, sugad han bangus, adton tilapia. So far, nasiring hi Kuya Joey nga adton produce, adton produkto, adton mga nagpapadamo, nagko-culture hin bangus, hin tilapia, in diri, wara pa pagpakasulig, balitaw, diri pa pwede ig-market kay good tikso pa, malulugi pa adton aton mga fisher folk. Sige, bisita kam, papasyada kam, didi naman ha Tilang o ha Morawan Park. May-ada liwat didto pinya, tapos pakwan, saging, sa anay sunod nga mga agri fair in mas maribhong na, ano, mas damo na nga mga prutas adton aton mapagpipilian. Mas barato, barat ka kuno, Ate Sok. Diri gad kay kon ikukumparar naman nimo iton aton mga presyo dinhi, dida naman iton ibinabalandra liwat nga promosyuhan hiton Department of Agriculture, dinhi naman ha Eastern Visayas. Medyo may kamahalan pa talaga dinhi ha aton. Itang mga pagtaga root crops, ita pagtaga hiya saging, kumpara naman hita produce didto naman ha Leyte. Sige, tanom pa more para may naton chidbaba more. Uy, adi, na-join ha aton ni Ate Jennifer. Thanks much. An ginpapakiana liwat adton aton mga pinalangga nga mga senior, ilabi na adton mga SOSPEN, social pensioner, hit kanan national government, ha. In parabati na kuno hira nga dida ha Limasawas, ha Leyte, diin pa nga mga lulugar, nag-pay out na. Baga nagirim na dinhi at kon san-o, paki-update na la kam, dida hita iyo mga presidente hiton iyo mga Barangay Senior Citizen Association. Ha, take note ha, kanan national nga social pension, pero hira haros 3,000, daw wara na, mga 2,600. Ambot nga kon nadugngan hiton yana naman nga nagirim nga panduol ni Mano Gobyerno. Wara pa ha, basta ginpapaningkamutan pa hiton aton mga focal person. Kasi may hiya mga requirements, pag hi Mano Gobyerno may hahatag ha aton nga something, igi-give song nga munar, may hit mga requirements. Kasi accountable da may hira, accountable officer, may hit nira mga pagsusundon nga mga proseso, mga papel, kapapilan nga ira tutumanon, mga requirement. Sige, basta di na it mag-iiha. Ano kon it ate, matapos pa it Hunyo, ambot nga, o basta ira na pinaniniguruhan. 28 minutos na nakalabay ha alas 4. Antes kita mag-share han pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, sugad man adin gigimportante nga mga paanunsyo ngan adton mga iginlinya nga mga aktibidad hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan hiton amon didi pagselebrar pagsalin-urog hiton amon ika-19 nga charter nga selebrasyon ngun. Asya it ginpapakita adto nga satellite image ni Kuya Alquin. So far, good news it hiya. kay waray, as of pagkapagkayana, waray namo-monitor nga low pressure hi PAGASA. Pero dida hiton week 2, base hiton Tropical Cyclone Threat Potential Update han aton Weather Bureau, bagan may-ada mahuhurma nga low pressure area, tapos magigin na may-ada LPA nga mahurma into TD, pero ma-recurve again ngadto naman ha kalawdan, mao pa nga may hiya matunaw. Uro ini na aton it i-share ngan hin kadugangan pa nga mga paimpormasyon, ilabi na an aton tinimpaugan ka kilip nga Hero Himangraw han Kamag-araman Pagtagapalangga kan Environment. Ngadto la anay kita kan Kuya Alquin para hin kadugangan nga mga pahinumdom, ilabi na it special delivery. Kuya Eufem, wala ba dyan? Take it away, Alquin. Siguro adto pa, ginhurma pa an pagtag-special delivery. Sige, diretso na la kita. Ngadi kita hadto na pinaka-latest. Yes, Nanay Preska Tanchum, is muy gwapita talaga it nga im apuhag. Yes, iton aton mga kag-anak, kalipayan it nira, ilabi na an aton mga Lola Bells, mga lolo, nagbibigay kulay it ira mundo, it ira mga apo. Sige, ngadi kita hadton pinaka-latest nga weather forecast, dida la kam kay aton i-share daman, atin maghinungdanon liwat nga public service announcement, may pa daman hini good news, pagtaga-fuel subsidy program, adton padayon nga implementasyon han LGU Borongan, hini naman nga social service, and then iton pagtaga-job facilitation hiton Public Employment Service Office hiton syudad han Borongan. Ngadi kita hadin igin-share ha aton han PAGASA, pinaka-latest nira nga pa-info ha aton. Uy, pati daman iton water district, nagtuturi daman hira hin kawani kun ano it hiya dida la kam. Adi an pa-good news hadton PAGASA, waray daw gud nira nakikita nga low pressure area. Base dida hiton ira pagmato it kamutangan hiton aton panahon. So, kun waray LPA, waray daman hit mahuhurma nga TD o tropical depression. Pero base didi hadton ira pa-update, kasi didi ta website hiton PAGASA, labot la hiton daily weather forecast, may pa hit nira pagtaga tropical cyclone threat potential nga pa-update ha aton kun ano ba hiton, kun may-ada ba nagkakahurma nga, kun may-ada ba nira namomonitor nga mga LPA didto naman hiton kalalawdan, dida ta Pacific Ocean, nabalandra, kundi nabalandra kita hit hiluag nga kalalawdan, aadi. Ira in usually ginpapagawas hiton Mondays, Wednesdays, and Fridays. So, kakulop din, wara kita magka-reunion kakulop, kasi nakaadto kita na-attender again hadto katitirok nga pinanagbalayan hadton SINP Samar Island Natural Park, nga ginpatawag ini hadton Protected Area Management Office. Dinhi naman aton, siyempre, Islan Samar, mas natikasuod, ano, iton partnership hiton LGU Borongan with SINP, kasi dinhi naman gud man ha aton nga Eastern Samar, kun tama ba an aton memory recall, 17 ba o 19 nga mga, lawan naton an aton nota. 19, teka. 19 nga mga bungto, 18 nga bungto, one city, adton may mga lugar nga nasasakop, nahiupod, ano, dida naman hadton SINP. Adi adton pa-forecast aton han PAGASA. Adi nira tropical cyclone threat potential nga pa-update aton. Week 1, that was June 15, kakulop. Ngada hiton June 21, ngada hit kaliwas hiton amon pagselebrar hiton charter celebration. Waray daw gud nakikita nga tropical cyclone-like vortex iton aton Weather Bureau. Ha sakob naman dida hiton PAGASA monitoring domain. Dida hita nga lugar nga sakop nira hit pagmonitor kun ano dida iton mga raet-daet nga posible mahurma, ano dida it tagalaw hita panahon. Kundi iton model forecast in nagsasabi nga adton TCLV nga may-ada tropical cyclone-like vortex 1 in maulbo, mabutho didto naman hit northeastern portion hit PMD. Pero hibubadaw gud hini iton iya tsansa nga mahurma nga tropical cyclone. And tapos, an well likely, an posibilidad nga sumulod didto naman hit northeastern boundary hiton PAR, northeastern. So, adto hit igbaw, ano, igbaw nga parte, adi ha este dapit hiton Pilipinas during week 1. Pagka week 2 naman, iton forecast in nagsisiring adton ito na nga tropical cyclone-like vortex in mari-curve. Mapakadto hiya, an iya rumbo, ruta is northeastward, matipagadto hiya southern Japan nga low to moderate, hibubo nga din igo-igo la adton posibilidad nga hiya in ma-develop into tropical cyclone. Maupay la damit hiya didto. Matuna, matuna la damit hiya para waray hat hinuman nga maririgi-digi. Ilabi na adton aton mga fisherfolk, adton nagnanabigar ha kadagatan, and TCLB, ito 2, may-ada pa, tropical cyclone-like vortex 2 in ginbabana-bana naman ma-emerge, mabutho didto naman hiton may eastern portion, eastern portion. So, atubangan la gihap hiton Philippine Monitoring Domain with a low likelihood. So, hibubo liwat iton iya tsansa nga mahurma into tropical cyclone dida hiton week 2. Week 2 means June 22 to 28. Tungod hini nga impormasyon, aton tropical trade potential is likely over the forecast period. Pero, makuan man hiya, low to moderate, aton posibilidad nga ma-develop into tropical cyclone. So, aton na la ini pangamaya nga magkatutunaw ito yun. Ito nga picture nga iginpapakita, thanks much, nga dahil ni nga mga young ones nga staff, didi naman ha mayor's office, particular na didi naman ha city administrator's office. Uya, adi kay pasado alas 4 na main. Sana nakabati kam hat kanina, nasumatan kam, nakapasyada nga diha labi han City Hall, may pa didto mga fuel coupons para han June 15 and 16, para han kakulop ngan han yana nga adlaw niyo nga benepisyo nga ngada na la at han alas 4 han kulop adton iyo pag-redeem, paano ini, paano iyo paggamit hini, gagamitan niyo, asya niyo pakikita hit iyo pagpalit hin gasolina worth kaya siya hin 200 pesos. So, buwas, magkakamay-ada liwat hin distribution hin fuel coupons, tagduha dada man, para June 17 and 18. So, that means Wednesday ngan Thursday. Ngan an usa dada man nga fuel coupon in 19 and 20 kanan Biyernes ngan hiton Sabado. Tapos, nasiring iton dida nga mga bagets nga ate, base an ginkarusahan, ano, adton body nga nagsusuna-suna hin, nga nagpapahitsuyo, ada naton birthday girl, hi Ate Rosana Grafil, happy, happy birthday ka. Pasain hit mga resgaduhan nga mga PB, didi naman ha syudad han Borongan. It 61 nga mga barangay, pati pa dinhi, Pubs. Capacity Junior, good afternoon, ate. Likewise, eto, and better half ni iyo Kuya Noynoy, iyo Ate Lynn Aparehado. Good afternoon. Nakapag-share ka ba hat kanina, Linlin? Hadton Rugias, ba, naperdi pa gud kami an mga taga-LGU. An volleyball championship pa damat kanan mga gentlemen. Sige la, mabawi next year. Depending champion natan LGU, ano nagpasasarasangan na main nga aton pa impormasyon. Yadto, it nga pagtaga fuel subsidy, And buwas, magkakamay-ada hin distribution. Pero diri na hiya mahinunugad nga han syahan nga ligada o pag-arangkada hini nga implementasyon nga nagdaramo kam, dida naman naghuruot ha Labian City Hall, lakip pa ngani didi hadton city grounds, maupay na la kay aada hi Mister Nara, Nara 3, nga naghatag hin lidong. Tinarutaghom gihap at hiya. Pero kabisan naman medyo mapaso-paso hin talali kay ti-receive kam at hin duha hat nga coupons worth 400 pesos, tag turo 200 man. So, buwas, para diri na ka maghuruot ha Labit City Hall, adton mga trike driver nga membro hin TODA ngadto na igahatag adton fuel coupon hadton iyo asosasyon, partikularmente han iyo presidente o opisyal hita iyo asosasyon. Tapos, an diri membro hiton TODA, iton aton yada nga mga gwaping, nga kinikita dihit picture, babalighan pa it hira hin ira daman igkaratsa, mga young ones, mapwesto da daman it hira dida hit Labit City Hall tomorrow, ada na niyo kukuhaa adton iyo fuel coupons. Para hadton Wednesday ngan Huwebes, an usa nga coupon, tapos an usa pa nga fuel coupon para naman hiton Biyernes ngan Sabado. Nagpapabilin la gihap nga aada ha 953 siring hit nga mga bagets adton nag-interes nga mga trike drivers and operators and pump boat operator, mala ka benepisyo, pakagtagamtam hini naman nga igintatanyag nga ayuda, fuel subsidy program hiton lokal nga pamunuan. Usa na nagkakukuha at kanina nga mga fuel coupon, kay kun ano it tasasyon didto hita petsa ngan oras, asya la ida maiton. Waray hit niya at sasabi nga extension. Ay, para ngay-an hadton aton mga my friend nga nagbe-birthday na, ilabi na hi Kap Kaburusan Gabriel, didi naman ha Binuangan. Happy, happy birthday, Kap. Igapihin an ira hin picture. An iya pa sa didi nga beautiful daman nga kapitanan, arisgaduhan daman nga PB, Ate Jasmine. An gurin nga na, kuan hira, nasasagipo kay an hira hita ira preparasyon pag mala ka attender hiton ano, at kapitana, an iyo attenderan, imbitasyon ni national government, national convention. Iton mga kapitan, didto naman ha Kahiluagan. So, pag-birthday la anay kita yana, Kap. Blessing pa more. Malipayon, tagan ka. Sugad liwat, adto naton kasugbo nga teacher, hi Ate Cleofe Aliera, happy, happy birthday. Ngan pa-advance liwat nga birthday greetings tikang hadton imo mga batchmates ngada kan Ate Soseth Galupi, tomorrow adton iya birthday. Ibig yan sabihin na Soseth, hit agap nga greetings. Palitaw, damo pa nga mga blessing, mga grasya, ano, an dumangat, umabot hit iyo kinabuhi, syempre, tikang it hadton aton makagarahom nga Diyos. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kutiay nga butang, An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, iton tinuod nga gugma nga waray katapusan, tikang it kan dear God. Ngan iton mga LGU, in waray da may tunong. Haros da may waray katapusan. Yes, waray da may. Kay siya da may tan ira ginhuraran, adton paghatag han serbisyo ngadto han ira mga constituent. Salit yana iton amon pagselebrar hiton ika-19 nga charter nga selebrasyon hiton pagigan syudad han Borongan, uy, 19-year-old na kami. In nakatutok hiton mga social services. Ilabi na dida hiton katungtungan hiton amon pag-birthday ni Borongan City dida hiton 20. Sabado nga adlaw, so sa hiton mga aktibidad, mga serbisyo publiko, libre po ito, mga my friend, adton job facilitation nga pagbubuhaton hiton Public Employment Service Office, ira po hini iton magpapasimuno in partnership ngada hadton aton mga kasugbong, mga tag-iya hin negosyo. An ira pinaka-latest nga gin-post adton mga trabaho nga gin-offer hadton mga lokal nga business establishment dinhi naman ha aton ha syudad han Borongan. Maupay kay lokal nga panarabahoan, diri ka mahirarayo, ilabi na ngada hadton aton mga kapatid nga mga hidlawon. Sumasunod na in daman adton mga igin-offer nga trabaho adton mga recruitment agency. Ginpupulido pa nira adton impormasyon, pero may-ada na nag-signify nga mga recruitment agency pag-join hini nga job fair hiton tiarabot nga Sabado. Ani pa, adi ni pagbubuhata ha Capitol kadyan, City Grounds. Maghapon, alas 8 hit aga ngada hiton alas 5 hit kulop. An aton mga kasugbong ha Nature Spring, nagkikinahanglan, nagtuturoy, nagbibiling. Siyempre, taga Leyte. Dinhi aton nagtuturoy. In salesman, usa, driver, ngan hin helper, duha hiya. Tapos assistant warehouse man, usa ton ira ginkikinahanglan. Eto naman, an Dungganon, Project Dungganon, financing institution ini hiya nga nag-offer hin mga IOU, balitaw mga loan, balitaw loan. Nagkikinahanglan hira pautang, pagka-Binisaya, loan officer, 50 an ira ginkikinahanglan nga loan officer. Tapos, adton Home Credit Philippines, nagtuturoy daman hin 10 nga sales associate. Tapos, adton Chan Group of Companies, asya ini hiya ton may prangkisa hita Jollibee, hita Chowking. So, nagkikinahanglan hira hin mga accounting assistant, tulo. Tapos, Jollibee Management Trainee, walo. Pero bisa it nga trainee, may na hiton perks. May na hit pahimudlay. Chowking Management, tulo liwat nga trainee. Assistant Restaurant Manager, lima. Service crew, 10. Sales agent, 10. Iklaklaro ta la liwat in ano, hiton Sabado, kay sugad han naglabay hini nira nga pagtatanyag hin mga job offering in pwede na ira adton part-time nga pagtrabaho, pag-cater ngada naman makabulig ngada hadton aton mga estudyante. Sige siya, accounting assistant, tulo, labi na dida adton mga service crew. Jollibee Management Trainee, walo. Chowking Management Trainee, walo an Jollibee nga Management Trainee. Tapos an Chowking naman, tulo. Assistant Restaurant Manager, lima. Service crew, ngan sales agent, tag-10. An Pricey Gas naman, o Pricey Gas Incorporated. Ito, an magagaling mag-drive diyan, mag-careful mag-drive, truck driver, lima, delivery sales representative, 10, sales clerk, sales center clerk, lima, audit staff or accounting staff, tulo, sales associate, lima, plant refiller, tulo, electrical or mechanical engineer, duha. Eto, Bertahan Distribution Corporation, nagkikinahanglan hira hin junior sales van route. Lima. And yung FDC o Fast Distribution Corporation, duha nga salesman, tapos driver ngan hin cashier, tag-usa. And yung Freedom Life Plan Corporation, duha nga account supervisor, tulo nga collectors, tapos unom nga sales counselor, adton ira gintuturoy. Eto, an GNF, 14 Department Store Corporation, pira an ira ginkikinahanglan? Wara didi sabiha. Basta nagkikinahanglan hira hin mga magtratrabaho, na-join in hira. Hini nga, o ma-join hini naman nga job fair. Eto. Ascend International Services Incorporated, ngadto naman in abroad liwat. Siguro la didi lista adton mga job offerings. Sige, mabisita na la kita one time didi naman ha PESO. Thanks in advance. Ngada naman kan iyo Ate Bianca. Bianca Limbawan Agda. MML Recruitment Services Incorporated para liwat abroad. Tapos, eto, Philippine Human Worldwide Employment Corporation, and sugad man adton Camox, Camox Philippines. So, adi na ira na gin-post, ano, adton mga recruitment agency nga nagtuturoy naman, nagkikinahanglan hin mga magtatrabaho para halangyaw nga mga panarabahoan. Daw waray pa nira didi ig-post kun ano nga mga klase hin trabaho adton igin-offer han nasabi nga mga recruitment agency. So, antabayanan naton, ano, iton ira mga pa-update hiton PESO Borongan City, dida naman hiton ira official FB page. So, sige, tomorrow aton bibisitahon. Thanks na la in advance ngada kanda Ate, kan Ate Judith, kanda Cha, kanda Kat, syempre ngada kan Rinalyn, ngan ngada kan SK. Syempre kan Kuya Amlon, tanan na kam dida. Anay, mapa-update kita hit mga buwas nga aktibidad hiton pagselebrar hiton LGU Borongan. Nagpapadayon nga selebrasyon, haros duha ka semana, o sobra, ano, in duha ka semana nga mga ginkabisihan o ginkakabisihan nga mga buruhaton, mga aktibidad. Tomorrow, kasi may hin mga kaunting changes, syempre siya hiton, bisan kon ipo-post na it, danay may mga tigda nga pagbabag-o hit schedule. Eto, magpapadayon iton Laro ng Lahi, an iyo inaantabayanan nga mga ugyas, waray la anay, siring ni Kuya Bidon, kay an aton mga kasugbong, hira iyo Kuya Balmik, bisi-bisihan, kasi iyo Kuya Balmik, in konektado iti DepEd, tapos bag-o pa la nga entrada an klase, an yana in, di ba, adton ira tri-curriculum. In magat nga gin-implementar. So, bisi-bisihan it hira. So, nasiring hi Kuya Bidon, dida na hiton patron an mga uryas han aton mga kaapoy-apoyan. Pero ini nga Laro ng Lahi, upod han pag-uuyason, eto, may na nira mga kadang, kadang-kadang. Ano pa, Kuya Bidon? Upat an aton hinumduman. Tug-of-war. Siya na in nga sabunot, asya it hiya, Kuya Alquin. Tapos, patentero ngan palusibo. O, yun. It siya to, asya an medyo barbarato. It siya nga picture nga pinakikita ni Kuya Alquin. Tag-80 la an kilo han tapol. Kun hat ka ha merkado, tag-120. Tapos ita adto ngani, kuan na it, gin-order na. Ugaring it nga saging, iyay, kamahal. Pero para man it iton aton pa-healthy liwat, di ba? Rich iton saging hin potassium. Nasiring it hira ta mga busyohon. Kuhaan kuno kita hin saging para maibsan an aton pagigin busyohon. Napa-cool daw kuno it iton aton damdamin. Yun, eto, asya na dinhi an sinisiring it nga mga irhidhid, hit sa piring, Nga diri naman hita VCO, para hiton ig-alno hiton aton nga buhok, para magin shiny. Di pa naman kita pakapakiana didto han presyo, kay nagdadagmit naman kita ngadi naman ha City Hall lobby. Buwas 50, kuan yana, kuan man yana, ano, Kuya Alquin, 16. So, 17, 15 to 19, magpapadayon it nga Agri Fair. So, ngada pa it buwas, burubuwas, ngada it Biyernes. Tapos, Laro ng Lahi, kanina, ngada pa han tikaurodto, gin-iinandam pa at adton pagrugyas didi naman plaza. Uy, thanks liwat ngada han aton mga kasugbong han ComSart, nakalalay hira. Hinahinay naman kita it pagrugyas. Tapos kanina may-ada pre-marriage counseling. Didto adto gindumara ha multi-purpose gym. Didto ha motor pool area. So, buwas, may Kasalang Bayan, as in, agap ngadto ini, it igindadasig namon didi nga mga burong didto ha Jibacong Sea of Clouds. Panahagkutan it nga mga karaslon. Tapos, buwas naman, padayon naton rugyas nga ini naton. And tomorrow, 17, adton, instead of 19, tomorrow na, 17, adton hiruhimangraw, parte naman hita pagtaga Philippine Eagle. Magkakamay-ada hin conservation talks iton Philippine Eagle Foundation at in pagbubuhata ha Market Conference Room. An aton tinimpaugan liwat nga binyuhan han gindumara nga planning workshop para hadton pag-update han PAMP o Protected Area Management Plan. Medyo mapaso-paso pa didto. Dara man gud climate change, itagduha nga dagko nga mga aircon, dara ka mapaso na it world, ilabi na damo it warm bodies, dida hita binyuhan, mapaso la gihap na reklamador, Yati Sok. Balita nga conservation talks it Philippine Eagle, buwas na in pagbubuhata instead of 19. And siya, an mga dudiyaganon, Rumba Syudad 2026, City Plaza at 1 PM, dida hiton 18, Huwebes. So, an buwas, trade fair, agri fair, and adin Kasalang Bayan, an mga Laro ng Lahi. Hala, adton mga content creators, an parehas kanda Ate Mantea, Marketing Destination Capacitation Workshop para hit content creators. So, yan, mga vloggers dyan, dinhi naman an syudad han Borongan, iyo na in. Para hini kamo an ginpapahinguran hini nga workshop, dida ini hiton 19, Biyernes, adto ha Liga Hall, ha motor pool area, may matag humid didto. Damo didto aircon ha Liga Hall, nira Kap Chenny. And hiton 19, magkakamay-ada liwat hin eco trail and tree planting. Sana maka-join kita hin nga mahinungdanon nga environment activity. Sige, 56 minutos na nakalabay alas 4. Para an mga trike driver ha, ilabi na adton diri kaapi, diri membro hin TODA o Tricycle Operators and Drivers Association. Pag-abang kamo kay tomorrow may dida mga young ones nga mapwesto hit labi hit City Hall. May man hira tarp nga iginbubutang adton kanan fuel subsidy program in magdidistribuar an LGU Borongan. Ada mapwesto aton staff an City Administrator's Office. Panhatag hin duha nga fuel coupons para na it hadton June 17 and 18 and June 19 and 20 nga fuel coupons, tag 200 pesos it kantidad. Tapos, an mga kaapi hadton TODA, in adto na igahatag hit LGU Borongan, adton iyo fuel coupon, didto naman hiton iyo asosasyon. Ita mga opisyal, ito asosasyon ay nakampagkinadi ha labi hit City Hall para diri ka magruot sugad han naglabay nga Biyernes. Oras sa ano, nagkakamay-ada dry run, tapos kun ano an nahitabo, Dida adton dry run, giniristoryahan kon tipaanon upa mas magigin smooth, mas convenient iton pagpapatuman hiton programa. Ika nga ni Mano Gobyerno, ease of doing business. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, apan namilit temporaryo la, ha? Ito naton pan-Martes nga edisyon. Tomorrow, waray la niyo Ate Sue, kay iyo makakausa. Marisyo pa naman. Hiray Kuya Archie, hi Tito Ern, si Tito Archie damait. Hi Kuya Jimar, iyo makakausa hiton alas 4, ngada hiton alas 5 tomorrow. So, diri naman ka mapupung-out. O, si Ate Sok, baka adto na mahita iristorya pag taga Philippine Eagle. Ngan iba pa nga mga aktibidad nga gin-andam han lokal nga pamunuan para diri naman kita maligbukan. Kita mga kaguriba. Talahoy, thanks much ngada kan Dalin Aparehado, regards kan Kuya Noynoy, and thanks much ngada kan Noynoy. Kuya Noynoy, kasi it my height. Kami natin ipinakikisuyo dida hit ira disclosure board, hit at inaalayon. Para man pakasulig hi Ate Sok. Sugad naman hi Ate Rosana Grafil, happy, happy birthday, Kapitan. Ay, nityo la kadiyong hi Kap Jasmine. Sugad man kan Pabs, so, ipadayon it nga mga post, Pabs, labi na it nga may mga social relevance. Nga sugad man, ngada naman kan Ate Jennifer. Jennifer Galmatico, nga nangaran po ito namon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, and syempre, an aton super taking engineer, hi Kuya Alquin. Thanks much, Alquin, ha, aton mahiniya pag-ibsong, han pagiging truthful. Thank you. Nga nagta-thank you liwat kita han aton mga kasugbong, didi naman ha City Agriculture Office, didi ha City Administrator's Office, ngan tanan han aton tinimpaugan nga mga buhatan, para kita makapag-share hadton mga impormasyon nga dinhi naman ha Sumat, ay, Sumat Kadyan, kasugbong ha kahanginan. Pero antes pa ka magsarayaw ha pinakahiluag nga dance floor universe with Ate Daisy, magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Samtang an aton takna in punto alas 5 ngan aton balita, may kasumpay ini hadton arangkada nga ligada han pag-implementar han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan han fuel subsidy program. Maadi adto naton balita. Ini arangkada han LGU Borongan an implementasyon han 10 bilyones de pesos nga fuel subsidy program hini ha syudad nga itinumong durante han ika-128 nga Independence Day celebration han Hunyo 12. Maabot hin 953 nga ihap an tricycle operators ug drivers ngan pumpboat operators sa syudad nga una nga nakapagsubmitar han ginkikinahanglan nga mga rekisitos an ginlalauman nga nakabenepisyo han nasabi nga pasiuna nga implementasyon hini nga programa kon diin igindistribuir adton fuel coupons. Ini nga distribusyon in kinarawat an kada benepisyaryo hin duha nga fuel coupons nga nagkakantidad an kada usa hin 200 pesos nga para han Hunyo 12 ngan a-13 ug Hunyo 15 ngan a-16 nga ayuda han lokal nga pamunuan nga gagamiton ha pagpalit hin gasolina ha lima nga gasoline station sa syudad nga napartisipar hini nga fuel subsidy program. Ngan base kan Mr. Joseph Capada, presidente hin Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association, an nasabi nga gasoline station san masunod: Mana Oil ug Castron Gasoline Station ha Barangay Cabhong, Petron Gasoline Station ha Barangay Balud, Gasoline Station ha may New Road ha Barangay Campisao, ug Gasoline Station ha Barangay Sungko, samtang nakatalaan liwat magpartisipar an Clean Fuel Gasoline Station ha Barangay Bato. Ini nga fuel subsidy program in para hit rehistrado nga motorized tricycle operators ug drivers ngan rehistrado nga pumpboat operators sa syudad, in ginparig-unan hit City Ordinance Number 313, Series of 2026, Integrated Community Gasoline Fuel Assistance Act. An lokal nga pamunuan in nag-alokar hin 10 milyones de pesos para han implementasyon han nasabi nga programa, nga ginlalauman nga maabot hin 1,200 an ihap han hintutungdan nga mga benepisyaryo an makakabenepisyo ha haros 13 ka semana nga implementasyon hini nga fuel subsidy program ha syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang President